Yang MLA Subut Deborma Milanrani Milanrani Nogo Tilom Jagmano Naimani Yagulo Haino Hai Mdc Umasankar Deborma Bohaino Tangi Naikha Derajak Nukhungno Mdc Shaka o train lamani Thejak ban 7 foot high kujuk o ban tagi kwak mani baino Milanrani Nog Jotono Tilomui Tangbaika Mal Mata Kochogi Tangbaika Nog ni manai khuniro kochokha tei Nog rok Bohaino Derakha MDC tebo Shai Khanarika Nukhungni Borokrok Bisramganj train stationi tangkrarok bai thangai malaika kok lamrok bo salaika borokni Nukhung dera marokno tamo khlaiman hwnei tei je ban kakmani babai saphasing ni tui belai beglai ha kochamani bagino o ban kuagi phainei Milanrani ni Nog tilomui thangbaika tei tabuk bwskang borokni Nukhungno bahai khlai chubawiman abono naijaknai tei bubagrani tipra mothani phasing tei chubajaknai hini khanarika Mdc Umasankar Deborma Nang phain naifimani bisingtoi bahairong khabongni nukhungrok tam rok khoting ka kisa saikhnana kari hamma joto media rong no mo tini phain naifimani ke haise mo buskango sini bisramuni railway station tongo railway station ni track ni ayang naro kaisa dung kuni tongo kunui lunga abo bar no jagai aro tui jomogui thangka engka abo lek khaini tongka engka agi rail kotipokho abo drain slamui shell box culvert dinjai bo tui thanani byabostha tongo drain rojak tongo pheba idaning aro ban rinjai কোনো এক ব্যক্তি বা কোনো এক বড় রক বা রেলওয়ে দি পারমিশন নাই নফং abo ban rojagui thangka engka abo 6 থেকে 7 ফুট কুচুক ke ajaga a lama sakao halujagui a tui kwsai thangka 7 থেকে 8 ফুট কুচুক engka mia atumsa wati thangmani yagulo no chungjotono saimano 19 tarik simi tripura o wati phainai 23 tarik jora onomprot phung sarik dibor hor wati phainai je a tui joto kwsai tongmani abo mia atumsa bainai sanda jora o sara 5টা সময়ও বড় খাসি চালা বিয়া a ban bainai je 5 থেকে 7 ফুট ala sekono ban bainai phainai boni tolomui thangai bongni tabu lokni manei rok jotono kisi bongni je mal mata tongmani bebang kosogui thangjak bongni nok bo kisa damage wngbaikha ukluk tui bainai tui habi thangbaikha komono khanaino naina phaimani gata phainuk phaikha kukumuni amono tabu bo nokla rogo tui tongkho ungkorogo tui tongkho nokni to tui horbaikha engko omo tabu je engmani engni thangka haikono samni dos abo sung nainai ungkhaijak chini sadam development bihik bo nijino thangnya railway station ni kotipokho bai ti phainai mono phunuka engka tabu borok ukhiri na athangman theka aramo khlai je khoi khotingmani abono reinai borok nani kok khotipuron nan kok engka sung abono no naisingni matongnai engka sung omon masa tongnai dati se dati bongni khotipuron mana nangnan nangnai engka sung abo borok jodi nomungno hakeriya engka sung sini motha sini team sini maharashni team naisigi tongla abo bahki karnang sung karinai bongno khotipuron reinai engka phainai phimani borok mia horogo mairok masale belai khangma sinja bongni nokni manei rok ungkorok jotono tamhnai kosogui thangbaikha omono belai wanama sinja engka obro obaiganik babe a jaga banni tongmani a dusi sabo abnobo sung majara marnai oma haike khoroksa borokni ba khorokni borokni nok bongno nosto sampoti khlaimani bini bo dai tongo আর যদি no railway কর্তৃপক্ষ যদি বরং no permission no rui tongkha engka borok bo omoni ungko majara masanai tai borok proyojoniyo khotipurun marnai engka abo ek side thangka hanibe abon pore bo sini tabu sini zonal wise zonal disaster monitoring committee khajak tongo sini maharashni netritwe जों omon tibo borok no chubanani bagani bahikam khlaiman chaitongnai sudu railway ni naising pangya जों sini dm theka through khlainai sini edition theka bo borok no जों jubanai engka sini disaster monitoring committee khana dm bai malajan tongo sini sibaijala district ni oro tuina alochona khlainai borok no bo जों aron theka bo borok no khotipuron nanai hambai।